Hai bai songrono haino hai lam sogani channel ani channel ni bumungkha Tiprasa Jaiti ani channel no tabuno puila kongkai ani channel no subscribe khlaina ta pogdi tai share khlaiji tai ano comment khlaiji noni sungmung rok tongkhangkai noni sungmung ang datina reply khlainani ang chesta khlainai haike bai songo tini salainai puila din ani tok puila tujongma dino tini first day borokno ang naharmoni hoite tini tabuk sariksik jora borokno jai khlaimani norok nogui tongkhana oro borokno jai khlainani bagui bulb duita rokha ang puilano saipeno norokno ani tok 100 oro joto 100 chara ba 106 tongo o 106 no toninani bagui puila dino bulb rokha duita ada dhapa rokha 1 2 3 4 ta tai samung ada bo 4 ta dingkar 4 ta feeder bo 4 ta tai bulb duita omo hai khlai puila first dino 6 no jai khlaio tamni bagui borok puila tuma dino belai kachang jago tai kachangma simi boya boni sori temperature normal o tongnani nango kachangma somai hingkai to bulb nang tebo si marnai oro thaini baiya thaibrui marnai hingkai tabukle koloma season ba borokno duita bulb no control khlaimani bong temperature tai norok oro nukhana tolao tiripalya bo gazette paper jak je gazette paper abo potrika paper no potrika abo ruo omo romani karon hingka puila dino borokno tukhaino potrika sakang bowui ruoi a potrika sakao je first ada tongmani first ada ni bumung pre-starter a pre-starter no nawui sakao sari ruo potrika sakao borok abono chanai borok abono chawui tui nangnai dingkarni hingka omo haikhe chawui borok loi wngkha hingkai bisia 2-3 ghonta chakhaino borok loi wngthango hingka aforke borok bongni chamung hinui abono singo aforke borok o feeder ni adano chanani chengchun omo hai khlaiui borok siwi thango haike bongni buma kwrui borokno joto kisu bongni sakno control khainai bongni tong kaham kai tongnani bongni sakno kaham kai tongnani joto kisu borok niji niji no control ma khaio aboni bagui bongni buma hingkai nang je malik je togrwnai bosi mangnai aboni bagui no buma kwrui ni bagui no o bulb je romani obo hingkai 200 power bulb 200 power bulb bini dam bazar 30-40 taka rok wngnai omo hingkai kwchak tongmula kutung mono bumani samung khaio je kutung jinis amo samung khaio hingkai tola potrika romani karon hingkai to norok ada ang nono saro saka tai kaisa hingkai o potrika romani tai kaisa upokar hingkai tolani jodi norok ha orwnai rok hingkai ha thanda wngya tui khlaiui ba hani je thanda boni sago naya tui khlaiui tini horsa ni bagui abo boni sago tungtung khlai toninai hingkai charo rwnai rok bo maro haifano bongno aro taisa onyo system ongo aboni video onyo tongnai omo ha orwnai rok ni bagui hingkai omo hai khlai upokar mano hingkai bebak nai tongna bagui tapokdi tai norok no tebo kaham kaham phunuknai tai tebo sajaknai tongmani hingkai puila din tupuma dino norok kono bithi fano tarodi kono chemical tarodi tui pura poriskar kwchung rodi tai tui thanda bo tarodi kutung bo tarodi tui normal rodi tai kono bithi kono medicine use ta khlaidi sudo first day o kono medicine use ta khlai tamkhai kisa jotno khlaiui ma toninai puila din ni simis 5-6 din jorotoi ar pore khai asuk jai khlaina nangui thango abo norok khel khlaina rok tongo haike bai song tini bagui asukno nongni norok ani channel o nai tongdi tai nai tongmani bagui video no full nai tongmani bagui norok no hambai।